Not updated mama. Aku pat terima quadratic function ni perlu sketch load dia sura tempia ma phet par. Completing square method tu tong pi do vertex form piang bi quadratic function ye sketch perlu swai me sura tempia ma phet de. Pertama u sura di quadratic function ye graph ye ปုံตระงโก shape โกส่งแผ่ออกมาဖြစ်တယ်ဒါကပေးထားတဲ့ quadratic function ရဲ့ a square ရှိရ coefficients ပုံမှာမူတည်တယ်ဒီ a 0 နဲ့တူလို့မရဘူး 0 နဲ့တူရင် quadratic function မဟုတ်တော့ဘူး linear function ဖြစ်သွားမယ်အဲ့တော့ဒီ a မှာ greater than 0 positive sign ရှိရင် opens up ဒီ parabola ဟာအပေါ်ပွင့်ဖြစ်မယ်တကယ်လို့ less than 0 ဖြစ်ရင် downward out အပွင့်ဖြစ်တဲ့ parabola ဖြစ်မယ် second step အနေနဲ့ graph က x axis နဲ့ y axis ကိုဘယ်နေရာဖြတ်တယ်ဆိုတာစဉ်းစားရမှာဖြစ်တယ်အရင်ဆုံး y ဝင်ရိုးဖြတ်မှတ်ရှာခြင်းနဲ့ That's x to 0 be y when you have x equals to 0 so equation may be y equals c yare. That's 0 c ha d graph ye y when you ma pet it ma be pet it. Pass out boom may pp gang boom may pp d graph o 0 c ma pet ma be pet it. Y intercept look for it. Y equal ax square plus bx plus c ha. Constant term c woma mudi. Dc ha. X equal 0. Ma pebe ne dama. 0 c sa tan 0 yare. D form ma gbido. Ajang y intercept form the equation of gbido. 0 c wo c nine. Now, x when you can make a logic, y will 0 be a x can make not my left in nine, eh? Tama mo ye, that my bay left in nine, eh? That my mom she will left in nine, eh? Dimaro, not my lo you salaya, oh? Pian maka, e one, e do lo so ye, e one 0 ne, e do 0 ma, di graph ka, piatore. Taole y equal a a square plus b x plus c for money b square minus 4ac ye sign wo chi pi lo phyat mat di tat mat la nat mat la da ma mho long wa ma phyat da la so song phyat lo ya de tikel lo b square minus 4ac ya greater than 0 phi yin phyat mat ka nat mat 0 phi yin phyat mat ka tat mat ne Less than 0 ဖြစ်ရင် ဖြတ်မှတ် လုံးဝ မရှိ ပါဘူး အခု completing square method ကို သုံးပြီးတော့ ဒီ graph ရဲ့ turning points ကို ရှာမှာ ဖြစ်တယ် turning point ဆိုတာ maximum or minimum points ပဲ ဖြစ်တယ် အဲ့တော့ ဒီ ပုံစံကို completing square method သုံးပြီးတော့ y equals a into x minus b square plus q factor form ကိုပြောင်းနိုင်တယ်ဒီလိုပြောင်းလိုက်ရင် pq ရဲ့ value တွေကိုအလွယ်တကူတွေးနိုင်တယ်ဒီ pq ဟာ points ဟာ turning point ပဲဖြစ်တယ်သူရှေ့က a ရဲ့ sign ကိုကြည့်ပြီး positive ဖြစ်ရင် minimum ဖြစ်ပြီးတော့ negative ဖြစ်ရင် maximum point ဖြစ်တာတွေးနိုင်တယ် သူရဲ့ turning point ဟာ The parabola ye symmetrical line mo ma be di shi ye. Ra di graph ma intercept points ye, vertex points ye wo mien da re. Ye u zo y equal x square ye graph ko di method ne sui ji yao.
Dima A R 1 phipito B R 0 C R 0 phip ni da twin nai ne. A R positive phip ni de atwe di parabola ga opens up phip de. Y ဝင်ရိုးဖြတ်မှတ်ကို x ကို0ပေးတဲ့အခါမှာ0 0ဖြစ်တာတွေ့နိုင်တယ်။ x ဝင်ရိုးဖြတ်မှတ်ကလည်း y ကို0ပေးရင် 0 0ဖြစ်နေတာ point တစ်ခုထက် completing square form နဲ့ပြောင်းလိုက်ရင် y equal x square ဟာ x minus 0 square plus 0ပုံစံမြင်နိုင်တယ်။ဒါကြောင့် p ဟာ0နဲ့ q ဟာ0ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်သူ့ရဲ့ minimum point ဟာ0 0ဖြစ်တယ်။ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ AR greater than 0ဖြစ်နေလို့ AR 1ဖြစ်တဲ့အတွက်ဖြစ်တယ်။ဒီပုံကို vertex ကို x ဝင်ရိုးဖြတ်မှတ်ကို y ဝင်ရိုးဖြတ်မှတ်ကို0မှာဆုံနေတာတတ်မှတ်ချက်ရှိတယ်။ဒါပေမဲ့သူဒီပါးစပ်ပုံဖြစ်နေတာမြင်လာတဲ့အတွက်ဒီလိုဆွဲလို့ရတယ်။သူ့ရဲ့အလဲတက်တဲ့ line ဟာ axis of symmetry ပဲဖြစ်တယ်။သူရဲ့ထိတ်ဆုံးမှတ်ကတော့ vertex or minimum point ဖြစ်တယ်။ဒါဆိုရင်ဒီပေးထားတဲ့ y equal ax plus bx plus c ရဲ့ပုံစံရဲ့အဲ့ဒီပုံစံကနေရလာမဲ့အချက်အလက်တွေကိုစဉ်းစားကြည့်ရအောင်။ a ရဲ့ value ဟာ greater than 0ဖြစ်နေရင်less than 0ဖြစ်နေရင်ဘာဖြစ်မလဲကြည့်ရင် greater than 0ဖြစ်ရင် opens up ဖြစ်မယ် less than 0ဖြစ်ရင် open down ဖြစ်မယ် now c ကိုတွေ့ရင် y intercept point ကိုရှာလို့ရတယ် now a ရဲ့ b ရဲ့ c ရဲ့ကိုသိရင် b square minus 4ac ကနေသူ့ရဲ့ sign အရာ greater than လား equal လား less than လားဆိုတာကိုဆုံးဖြတ်ပြီးတော့greater than ဆိုရင် 2 point ဖြစ်တာတွေ့နိုင်တယ် equal ဆိုရင် 1 point ဖြစ်နိုင်တယ် less than 0ဆိုရင်ဖြတ်မှတ်မရှိဘူးဆိုတာတွေ့နိုင်တယ်ဒီ y equal ax square plus bx plus c ရနေပြီးတော့ vertex form ကိုပြောင်းလိုက်လို့ရလာတဲ့ equation ကနေ form ကနေဘာရနိုင်လဲဆိုတော့သူဒီ minimum point or maximum point ကိုရှာလို့ရတယ်အဲ့တော့ a က greater than 0ဖြစ်နေရင်ဒီ vertex ဒီ minimum point less than 0ဖြစ်နေရင်ဒီ point ဒီ maximum point ဖြစ်မယ်နောက်ပြီးတော့ x minus p ကို0နဲ့ညှိလိုက်ရင် x equal p ဒီ axis of symmetry ဖြစ်နေတာတွေ့နိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီ form တစ်ခုကနေ graph တစ်ခုဆွဲဖို့ဟာလည်းလည်းကူရှာဖွေလို့ရတယ်ဥပမာ y equal x square minus 4x plus 6ကိုဆွဲကြည့်အောင်ပြီးရင် y equal x square နဲ့ compare လုပ်ကြည့်မယ်အဒီ form ကနေ1ဖြစ်တဲ့အတွက် x square ရှိရ1ဖြစ်တဲ့အတွက်သူဒီ1 greater than 0ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့် u shape ဖြစ်မယ် opens up ဖြစ်မယ် now သူရဲ့ constant term မှာ6ဖြစ်တဲ့အတွက် y intercept points are 0 6ဖြစ်မယ်အဲ ABC ကိုကြည့်ပြီးတော့ b square minus 4ac ကိုကြည့်ရင်သူက less than 0ဖြစ်တာတွေ့နိုင်တယ်ဒါကြောင့်သူ့မှာဖြတ်မှတ်မရှိဘူး y equals x minus 2 the whole square plus 2ဖြစ်တဲ့ vertex ပုံကိုတွေးနိုင်တယ်ဒီကနေ2 2ဟာသူ့ရဲ့ vertex point ပဲဒီနေရာမှာ a က greater than 0ဖြစ်နေတဲ့အတွက် minimum point ပဲဖြစ်တယ် x minus 2ကို0နဲ့ညှိလိုက်ရင် x equal to 2ဆိုတာသူ့ရဲ့ axis of symmetry ဖြစ်တာကိုတွေးနိုင်ဒါကြောင့် x square ရဲ့ graph ကိုကြည့်ရင်y equal a square graph ကိုကြည့်နိုင်တယ်။နောက်အခုအတက်ဆွဲတဲ့ y equal a square minus 4x plus 6ကိုမြင်တာရယ်။အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။နောက်ဆက်လက်ပြီးတင်ပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။